Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijjar hóbor mazé onoráre házir gorí añí ekkán jinis bicí buzáibolla saiyum de, yián óilde Israilor torfóttun Irane ziín hámla goijjé, Irane ziín luksán goijjé, íinor guccáre Gaza mazé de Lebnanor mazé urar de yián dahá zar bái. Keén Gaza mazé de Lebnanor mazé Israilor torfóttun guccá urar en hoilé bái, hás gorí beca beci hon Gaza mazé yó beca beci Israilor torfóttun hámla barái di félaiye. Ar hás gorí óre Lebnanor mazé beca beci dhoóñr hámla ókkol ar age goijjé. Ehón hás gorí aijja yó giyé de thaim mazé yó Israilor torfóttu hás gorí beca beci dhoóñr hámla goijjé Lebnanor mazé. Onorá Lebnanor mazé zibá hámla goijjé, hámlar bídiyo gán só. الله أكبر، كفر تبنيت. الله أكبر. الله أكبر، راحت كفر تبنيت. يا لطف الله، الله أكبر، لك الضرب الثاني، لك، لك، يا لطف الله، شو ولع. الله أكبر. بعد في واحد. Te onorá hámla dekíre buzór, hámla ibá hotór de yián, hás gorí hámla ibá mazé manúic ókkol moillé, ibár honó marar manúic ókkolor honó muthú ripit no aiyé bái. Kintu ekkán jinis sáf gorí buzá zar, Israilor torfóttu Lebnanor mazé hámlare barái félaiye de yián. Kintu Lebnanot Hizbullah guruf zibá asé, ibá honó juab Israilor no der, aijja beci din ói giyói. Kintu tóu Israilor torfóttu eçe hámla gorá táke, mane Israile cánti hoó de yián Middle East or mazé, sairó dhákottu ze musolman dec ókkol asé, inor mazé cánti aiyé hoó de yián Israile bilkúl no saá de yián buzá zar. Toi bái, onoráre aijja ziín hoiyum, Gazar babote ziín riport asé, iínoré hoiyum, hás gorí bái Al Jazeera riport mutabek, onorá dekó de aiccí de Al Jazeera riport, riport mutabek onorá só ebbe homor mazé giyé de 24 gónta thaim ibár mazé, giyé de 24 gónta thaim ibár mazé ebbe homot Israilor hámlar zoriya 72 zon lóti manúic mara giyé bóle bái. 72 zon lóti manúic giyé de 24 gónta ibár mazé mara giyé ebbe homor mazé. Toi Lebnanor mazé endilla gorí hámla gorér, 24 góntar bútore de 72 zonor tóró beca beci manúic mari félar dóilla Israilor torfóttu bái. Gazar uore hámla gorónor zoriya toi onorá báfo. Hár ekkán jinis loi Israile, iín buzá zar Israile iín kissú barái félaiye. Iranottú firi aiyé baade ehón Israilottú Iran loi ceasefire gorí baade ehón hámla barái félaiye. Hás gorí hámla barái de yián sugé dahá zar, onorá bídiyo dahái, onorá yar riport só. Gaza mazé hondilla zulum gorér ar Lebnanor mazé hondilla hámla ókkol Israilor torfóttu gorér. Toi bái onorá báifo né, 24 góntar bútore 72 zon bái, añárar dóilla, onorár dóilla, hóicca hóicca bái, gura bura, maiyafuain, endilla 72 zon manúic ete fiyára mora fán mori zon goi hoilé aijja. Onorá báfo hondilla Israilor torfóttu zulum ókkol Gazar uore gorér. En bídiyo ókkol Gazattu aiyé de bái, Israilor torfóttu ettór hámla ókkol gorér de, guñça kuthá sáf gorí meçir mazé abar bángi bángi céththa ói zargói bái, ettór hámla ókkol gorér. Buzón bái, ar beca beci manúic ókkol gáil, 72 zon manúic mara giyé, homor mazé at least añár buzár mazé 150 or uore manúic gáil óibo. Riportor mazé no hoók goi bái, riportor mazé no hoilé kintu onoráttu buzá foribó yián. Kiyólla hoilé Israilor torfóttu hár zagar mazé hámla ókkol gorér, hospitalot uddá hámla ókkol beca beci goijjé hoiyé de. Toi bái, sirif iín no, ekkán beci sintar hóbor óilde hás gorí Israilor hámlar zoriya endilla uggwá dhaktor mara giyé bái, Folostinor uggwá dhaktor mara giyé, zibá ibár nizor tent ziín ki asé bái, bañcár gór asé, dola telfal diyóre NGO ttu de de endilla bañcár gór, iínot táikke de. Endilla dhaktor Israilor torfóttu direct hámla gorí target gorí mari félar de bái. Israile só bái target gorí gorí marer de, target gorí gorí marer de, journalist ókkol, dhaktor ókkol, endilla ziín NGO r manúic ókkol asé, hás gorí ziínor zoriya public e modot far. Endilla manúic ókkol Israilor torfóttu target gorí gorí hámla gorér, public ore to marer de marer. Endilla manúic ore hámla gorér, ziín gáil ókkol asé, tará yó dorfare dorfare mori zagói. Ehón Israilor torfóttu endilla zulum ókkol gorér bái Gazar mazé. Te sirif bái yián no, onorá arekkán riport só, yiánor mazé hoódde, Israilor IDF ókkole hoódde, añáráre order diyé de uottún endilla hánar modot ókkolor uore hámla goríbolla bóli, endilla hár zagar mazé hámla goríbolla bóli añáráre order uottún diya asé. Hánar uore hámla goríbolla bóli Israilor torfóttun uottú order diya asé, IDF or torfóttun nize bade accept gorí de bái. Order uottú lóti diya asé hoiyóre. Toi bái, Gazar gín hoi félai bade onoráre kessú beci important Iran babote hóbor asé, iín ore házir onorá fore cúdu Gazar gín hoi félai bade. Toi bái, onorá zibá riport mazé dekír bólde Prime Minister of Spain, Spain or Prime Minister, ibár torfóttu hoódde Gazar mazé ze hálot ókkol soler, ze jinis ókkol, mamla ókkol soler, iín Israile ziín gorér, iín bekkín genocide, iín óilde bekkín genocide. Israilor torfóttu iín bon gorá foribó, en hoiyóre Spain or torfóttu beci thaim, lamba thaim foijjonto Folostinor sáñt di zadde yián bái. Cúkuriya. Te hás gorí bái genocide hoiyé de lofzo ibá yá. Asé bout Arob dec ókkol táki goi Israile ziín gorér iín genocide en hoibolla immote no aiyé de, immote no goré de. Eddur immot nai de, asé yián hoibolla Israile ziín gorér iín genocide en no hoó de, asé beca beci Arob dec ókkol asé, añí dahái di faijjum, illa añí kessú dahái di onoráre, Saudi Arob, Syria, Qatar, Egypt, Jordan, illa aró Oman, Buijjó né, endilla dec ókkol aci foijjonto musolman dec táigiyoi, ziín Israele ziín gorér, iín genocide en hoibólla iín moton no de. Buijjó né bái na? Te endilla aci foijjonto Folostinor manúic ókkolor sáñt aci foijjonto dite dite dhorar. Amerika de Israel beca beci, endilla Arob dec ókkol beca beci dhorar. Hás gorí Bangladecót, endilla de Bangladecót Israele ziín gorí iín genocide manir, mainné erai. Kintu endilla aró Iran asé, endilla aró oinnaino dec ókkol asé. Hás gorí Europe decóttun kessú dec ókkol aci foijjonto hoóde Israele ziín gorí iín genocide. Kintu kessú aci foijjonto dec eno asé, ziín aci foijjonto hoóde Israele ziín gorí iín asé genocide no en hoiyóre hoódde asé. Hás gorí ér bútore ek lomborot Amerika de Israele bilkúl Argentina bilkúl no mane, Israele ziín gorí iín genocide endilla bilkúl no hoó, genocide no. Iín óilde Hamasor zoriya iín mamela ói aiyé de Israele nizore nize basar de en hoiyóre hoódde beca beci asé. Kintu sáf dehá zar aijja Hamasore nizor Hamasore maitté bóli aijja endilla 60,000 foijjonto pablik mara no zaito, iín furafuri genocide. Duniyar modde sáf dehá zar genocide de yián. Toi iben ekkán sobse dhoóñr report óilde, onorare yar age bout bar hoiyí de asé, Netanyahur uore beca beci case ókkol asé court or mazé, Israeli court or mazé. Toi ér bútore bái onorare só, ei report or mazé hoóde endilla ziba court or mazé Israel Netanyahu ttu uçíbar time óiye. Court or mazé za foribó de endilla time óiye. Te etún mazé Netanyahu torfóttu hoóde request gorí de endilla endilla mamela en en bout dhoilla halot guzorer. Te hísabe añí request gorí de mane ekka gorí ki goró, añáre ziba court or mazé uçíbar time asé ekka lari de, en gorí request gorí court ottu, kintu court or torfóttu bilkúl ki goijjé, reject goijjé, mane tor request añára ki goijjé, manai no faijjum, tottú hámaká court or mazé zedin ki gorá foribó, fas añára hoir, etún ki gorá foribó, court or mazé aá foribó, en hoiyóre, ziba Netanyahur request asé, court ottu goijjé de, request ibare court or torfóttu reject gorí di félai, hámaká ki gorá foribó, házir ówa foribó court or mazé, en hoiyóre hoiyé. Toi iben onorare yar ziín hoiyum Iranor babote ziín asé hoiyum, onora mut ekkán ziín kuthá dekór, kuthár matár mazé onora uggúa hala ói dekór de, ibe óilde hamla. Hotá buijjó né bái, ki kiyór hamla? Ehón Iranor bútore aci foijjonto Mossad ziba asé, Israelor jasus ókkole ziín ham ókkol goré, aci foijjonto ham ín gorát asé, jasus ókkole aci foijjonto Iranor bútore endilla dhoóñr dhoóñr IRGC r commander ókkol, scientist ókkol aci foijjonto target gorí hamla gorát asé, endilla aijja giyé de time ibár mazé yó, giyé de din ibár mazé yó endilla, raitor mazé, sorry, ziba ki asé, Mossador ki ókkol asé, spy ókkol asé, jasus ókkol asé, ítara bóle bái, Teheranor mazé, Iranor rajdhánir mazé añára dekór de kuthá gorí iyanor mazé hamla goijjé. Hamla gorónor zoriya direct target gorí, tará to beca beci target gorí hamla gorí fare bái, kiyólla tará beca beci jankari ókkolore ekkattá gorí baade dola gorí, toi baade ham gorí de, yíanolla bóli beca beci kamiyab ó. Toi iben mara hone giyé, ki, har uore hamla goijjé, iínor babote kessú kúlasa no óiye, kintu sóbi mazé añára dekór de dui sobut asé, ekkán guran ke video dekkílam añí, video mazé yó to bái iyanore ekkán gorí dehá de bana 2 second óibo de. Te yíanolla video gán loi onora monta no rakí, ese pe onora sóbi gán loi buzai di de. Te mor mazé ekkán jinis sáf gorí buzar de, Mossad ziba asé, jasus ókkol aci foijjonto Iranor mazé hamla ókkol gorér zaga zaga, kintu lorai ceasefire ói zaigói baade dóilla. Buijjó né bái, jasus ziba aci foijjonto Iranoré zulum goríbolla bóli, aci foijjonto luksan goríbolla bóli furafuri endilla karwai ókkol solai zar de endilla lok fai. Tobe arekkán beci sobse dhoóñr hóbor yián, beca beci dhoóñr hóbor yián hoil kiyólla yián hoildile, onora só Amerikar torfóttu kamiyab, Iranor bilkúl kamiyab no óiye, Israelor kamiyab no óiye. Israele ziyán saiyé yián no óiye, Amerikaye yó ziyán saiyé yián bilkúl no óiye. Yá Amerikar torfóttu ki hoór onora fúno. Riportor mazé hoódde, agottú riportor mazé ziyán hoiyé onora baittat buzai di félai. Riportor mazé onora dekódde, riportor mazé 30 billion tiañr hotá hoiyé. 30 billion tiañ Iranor mazé Amerikar torfóttun invest goríbo, mani Iranoré dibo, sódori goríbolla, Iranor mazé sódori goríbo. Ho billion? 30 billion tiañ. Bafre. 30 billion tiañ Iran lalsi de bái na sai onora bafo. Iranor torfóttu kintu yar report iyanor juab kessú no de, Donald Trumpor torfóttu 30 billion tiañ Iranor mazé añára invest gorim. Ar Iranor tiañ zin añára Amerikar mazé dóri rakí di de asé. Iranor tiañ zin billion tiañ ókkol Amerika endilla rakí di de asé, dóri Amerikar mazé. Toi ín ó Iranore de félai. Sirif Iranottú ki gorá foribó, inor zaga mazé nuclear facility no bana foribó. Hás gorí Amerikar torfóttu yián ó hoiyé de civil energy banaibólla añára support goijjum hoiyé de. Civil energy hoó de íba ki hoilé, óde íba óde nuclear energy, zibá loiyóre íba karung banai fare de, bana karung bana de, mane bijili bana de, zendilla onora karung hoilé de sigun, zendilla light ókkol zolaibólla, fan ókkol, zibá karung or line asé, íba banaibólla uggwá energy lage, zibá óde uranium loiyóre bana de. Te Amerikar torfóttu hoó de íba banaibólla dim civil energy zibá asé, íba nuclear, civil nuclear energy. Íba banaibólla añára modot goijjúm, aró hoódde añára 30 billion tiya tor decór mazé Iranor mazé invest goijjúm. Yá baade Iranor tiya zun dóri raikké, úno eri di félai. Sirif tuáñrattú ki gorá foribó hoilé, mani nuclear no bana foribó, uranium ore no raká foribó hoiyóre Donald Trump or torfóttu ki goijjé, endilla Iranore hoiyé, kintu yiánor juab Iranor torfóttu bilkul juab no de bái. Hás gorí saité buli Amerikar torfóttu yián age hoi faitto, kintu age no hoó. Zetór mazé Iran nuclear facility ore hámla gorí kamiyab no óiyo, hotá inore hoó de. Etolla Irane ki yiánor juab hondilla de, Allah zane, Irane zane. Te yiánor babote duna yiánore ki hoi no hoijjó. Hoi no hoijjó, kintu ekkán jinis yiánottu saf buzá giyé de yián óilde lalsi. Iranore lalos dahá de, buijjó né bái na? Iranore lalos daháiyore kucíc gorédde Donald Trump hoó de íba beci dor munafek, beci misá hotá hoó. Supreme leader e hoiyé, nizor gale hoiyé, supreme leader e hoiyé de Donald Trump zibá asé, íba óilde tile munafek, ti misá hotá beci hoó, kiyólla hoilé, házir 2018 mazé thaimot Donald Trump zibá asé, íba Iranor mazé, sorry, Amerikar president boni baade Iranore yar deal goijjé. Yar deal gorónor zoriya nuclear deal goríbolla buli Iran torfóttu nuclear deal goijjé Amerikar loi. Nuclear deal gorí baade Donald Trump ottu alti falti uán yián hoi, indilla undilla hoi, abar nuclear deal ottu neli giyói, nuclear deal báñgi félai munafik goijjé. Te Iran torfóttu hoódde Donald Trump hoódde íba yar age furan dúka di félai de añárar manúic. Te añára iye dúka dibo de. Supreme leader hotá óilde yián. Ze Donald Trump foila dúka di félai de, Donald Trump abar dúka dito, ekbar de sinta no goribo. Em hoiyóre deal no gorédde házir óiyore. Buijjó né bái, na? Te aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra video bare share gorí support gorí zaiba. Te channel ore subscribe gorí support goriba, bec kom óile comment thaiba, incállah aró modot cúndor goribolla kucíc goijjum. Aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.